Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bii n lafita diyaamu la kewolu minnu ye a loŋ ko i hakiloo ka i jamfaa niŋ i ka i la musoolu jaabi, sokondiŋ musoolu, waatoo miŋ niŋ i harijeeta. I la musoo taata a harijeeta, konomayaa la periodoo kono a ka bataalu niŋ saasaalu meŋ taki. Niŋ waatoo miŋ na a complain, ite kewo doolu be jee, i buka musoo jaabi feŋ ne fo ka a fo a ye ite le konomayaa diyaamoo siyaata, waati wo waati i maŋ kendeyaa, waati wo waati ɲiŋ ne be n dala, i si a miira niŋ konomayaa foloo te itelu la. Hakili jamfaaroo le mu ɲiŋ ti, hakiloo ye i jamfaa baake le, n baadiŋ. I miira i faŋ na niŋ malaria ye ite muta, bala lanfoolu niŋ suufoo lanfoolu minnu ka kele waati kuntindiŋo kono, lookuŋ kiliŋo kono, tili saboo kono. I ka a miira niŋ a ye kari le kele, soko moo miŋ be wo condition siifaa kono fo kari kononto. A dimita le. Aniŋ foonoo niŋ saasaa niŋ bataa, ite maŋ wo experience. Niŋ luŋ miŋ na a be wo diŋo naata la naŋ duniyaa, ite kewo ye, a ka tara baluwo niŋ saayaa la teema. I nene maŋ wo experience. I si little miŋ ke noo, a ye domandiŋo miŋ ke noo musoo, wo le ka kaayaa a ye, ka a maakoyi. Bari kewo doolu, i la musoo konoo be a la, i niŋ a be ɲoo kaŋ. A be kuuroo ke la, a be paasiroo ke la, a be tabiroo ke la, a be i la feŋolu topatoo la. Niŋ waatoo miŋ na fanaŋ a naata a ko i ye maŋ kendeyaa, jaabiri diimaa te jee. A be niŋ saroo, a be niŋ wuuroo, ite balafaa dooyaata le de. Niŋ a tara kewo le mu i ti, i nene i la musoo jaabi ɲiŋ kuma kuntaŋ siifaa la, niŋ i ye ɲiŋ video soto, a buloo seyi. N be misaaloo kosi la kewo ye, moo miŋ ka diyaamu a la musoo kaŋ teŋ, niŋ harijee be a la, a buka a la musoo topatoo. Walla a buka diyaamu ko a la musoo ye. N be a fo la i ye ko misaaloo fee, ali la hakkoo boyindi ɲiŋ exemple la. Niŋ kono kari katoo ye i muta, a nene ye minnu muta i ye a loŋ ne. Niŋ i taata kamoo to puru kene kono taa ye naa. Waatoo doolu i si barama wo dimindiŋo miŋ, i ka yelendiŋo je le kene kono taa bala, ali la hakkoo boyindi jee. I ka wo yelemdi, wo ka dimoo miŋ ke le, i faŋ misaali, niŋ wo content le 24 hours. Wo dammaa, wo niŋ konomaayaa wuluwo, tiŋo la wuluwo te misaali la. A te misaali la. So, ite ka wo dimoo miŋ feel wo to, i ka a miira ko feŋ ne keta le miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la ite la. Bari musoo taata tiŋo to, doolu be jee 24 hours, doolu be jee a ka siyaa wo ti, doolu be jee 6 hours, i ka tara tiŋo to, a be niŋ dimiŋo, a be niŋ bataa, a be niŋ koleyaa, janniŋ i ka dindiŋo naati naŋ baluwo kono, Ala la deemaaroo kaŋ. Doolu be jee i si tiŋo to. Ite ɲanta ke kewo le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka balafaa i la musoo ye wo condition kono. Bari hani, kewo doolu balafaa dooyaata le. Kewo doolu balafaa dooyaata le. Niŋ i la musoo be ɲiŋ condition kono, ite ɲanta ka best miŋ ke, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka taa a la, a niyo sewo, because konomaayaa mu nii fitiyoo le ti. Moo miŋ ye a loŋ a suufoolu be lanfuriŋ always. A maŋ a faŋ soto de, a buka move noo, a ɲanta ka move ɲaameŋ. Ite buka kuma diimaa fo noo wo ye. So, minnu miiroo dooyaata a bee ti, wo le mu kewolu miŋ ye a loŋ i la musoolu harijeo kata i la, hani wo bee koolaa i ka musoolu muta i ka i lipaa. Ndeysaan. I miira, niŋ Ala ye i londi wo palaasoo. Moo doo le be i kono, musoo ɲiŋ kono. A niŋ a be boyi la, a niŋ a be wuli la. Hani a danta tiŋo la bataa dammaa la. Ali ŋa musoolu kaayaa i ye, ŋa i muta kuu.